Тӗп хуламӑр 550 ҫул тултарнӑ ятпа Шупашкарта вун-вун ӗҫ-пуҫ ирттерчӗҫ те ӗнтӗ. Хӑшӗ-пӗри ытти ҫавра ҫулсемпе те ҫыхӑннӑ. Кӑҫал вырӑссен паллӑ поэчӗ Александр Пушкин ҫуралнӑранпа 220 ҫул ҫитет. Ӑна халалласа тӗп хулари Маяковский ячӗллӗ библиотекӑра паян сӑвӑ вулакан тата хитре ӳкерекен ачасем ӑмӑртрӗҫ. Савӑнатпӑр, тӗлӗнетпӗр, эсӗ хура туснинчен сӑвӑ-юрӑ тӗвӗлетпӗр, хамӑр хӑвӑмӑр ҫинчен. Ача-пӑча сӑвӑ калать, ашшӗ-амӑшӗ хумханать. Тӳресем театрпа литературӑри паллӑ ҫыннисем хак параҫҫӗ. Тӗлӗнмелле те, ку ачасем калаҫма пуҫланӑ кӑна, акӑ куракан умӗнче сӑвӑ шӑрантараҫҫӗ. Ачасем сӑвӑ вулаҫҫӗ конкурс йӗрки тӑрӑх ку ӑмӑртӑва виҫҫӗрен пуҫласа 14 ҫулччен хутшӑнма юрать. Ҫулне кура виҫӗ ушкӑна пайланӑ ачасене. Икӗ номинаципе ӑмӑртаҫҫӗ вӗсем. Пушкин хайлавне вулани тата Шупашкар ачисем. Пӳлӗме ачасене пӗрерӗн кӗртеҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗн те юнашар пулма юрать. Тӑватӑ ҫулхи Мария Александрова акӑ 166-мӗш ача садне ҫӳрет. Пӗлтӗр вӑл пӗрремӗш каналти «Лучше всех» передачӑна та хутшӑннӑ. Республика конкурсӗнче сӑвӑ вуласа пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Ачасенчен ытларахӑшӗ вырӑсла хайлавсем вӗреннӗ. Тӑхӑр ҫулхи Саша Федоров вара чӑвашлине суйланӑ. Ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнчи Пӗтӗм Раҫҫейри Ольга Ырсем ячӗллӗ конкурсра вӑл пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Капӑр, тӳрӗ урамсем, пит илемлӗ, ҫӳллӗ, пысӑк ҫурчӗсем, илӗртӳллӗ. Ай, кунран-кун ӳсен Шупашкар, ытарма ҫук, ай, хитре Шупашкар. Сашӑна сӑвӑ калама унӑн чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗ хӑнӑхтарса пырать. Ку ӑмӑртӑва та пӗрле килнӗ вӗсем. Ҫакӑн пек конкурссем ачасене валли ирттерни вӑл ачасен пултарулӑхне аталантарать тата ӗнтӗ ачасем чӑнах та ытти ачасене курса малалла ҫӗнтерме е малалла тата конкурссене хутшӑнма ӑнтӑлаҫҫӗ. Ҫакӑн пек конкурссем вӗсем кирлӗ тесе шутлатпӑр, мӗншӗн тесессӗн ачасем е чӑвашла, е вырӑсла сӑвӑ вӗренни вӑл вӗт-ха пуҫ мимине ҫав тери аталантарать. Пӗр-пӗр конкурса каянӑ чухне эпир ҫӗнтерме каятпӑр. Ахаль мар ҫӗнтерме. Вот шӑпах ӗнтӗ ҫак Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ тӗле эпир ҫак конкурсран айккинче тӑма пултараймарӑмӑр. Сӑвӑ вулакансен конкурсне йӗркелекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнтерӳҫӗсене ҫӗртмен пӗрремӗшӗнче 11 сехетре Лакрей паркӗнче курма пулать. Илемлӗ сӑмаха ӑнланма пӗчӗкренех вӗрентмелле ачасене, чун культурине, литературӑпа ӳнере туйма, кӑмӑл туртӑмне аталантармалла. Ҫав вӑхӑтрах пултаруллӑ ачасене тупса палӑртма, вӗсен тӗллевӗсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшас тесе йӗркелеҫҫӗ ҫакӑн пек конкурссене. Сӑвӑ-калавпа танах хитре ӳкерекенсем те ӑмӑртрӗҫ кунта. Ачасем чӑваш тӗрри тӗрлеме пӗлнине те кӑтартрӗҫ. Ачасем паян кунта хӑйсем алӑпа тӗрленӗ. Унтан вара хӑйсен аллипе вӗсем ӳкереҫҫӗ. Унтан вара вӗсен хӑйсен пӗчӗк аллисемпе татах йывӑҫсемпе ӑсталаҫҫӗ. Тепӗр хӗрачасем, арҫын ачасем тӑрӑшсах вӗт шӑрҫапа ӗҫлеҫҫӗ. Ачасем тӗрлӗ сӑвӑсем ҫырма юратаҫҫӗ халь. Вӗсене уншӑн питӗ мухтамалла. Уншӑн мӗнле каламалла, амӑшӗсем пулӑшнипе, учительсем тӑрӑшнипе, хӑйсем килте нумай ӗҫленипе хӑйсен чунри мӗнпур илемлӗ туйӑмсене вӗсем ҫакӑн пек конкурссенче ҫутатса кӑтартса пама пултараҫҫӗ. Чӑваш тӗррине мухтаҫҫӗ, чӑваш тӗррин асамӗпе савӑнаҫҫӗ, киленеҫҫӗ. Вӑл пирӗншӗн пысӑк пуянлӑх мар-и-ха паянхи кун? Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Борис Андреев.